Nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os. Hmo no ces kuv yuav los ua hmo rau peb noj na. Peb lub tsev ces phob xuav li no xwb na. Kuv ob tug me nyuam yog ob tug nyob tom no, ua ua si tom no na. Kuv tus ntxhais ces xav me nyuam li ces yuav tau ib tug me nyuam kob swb los rau ua si na. Ces nej nrog kuv ua hmo rau peb noj. Tam sim no ces kuv los ua zaub xwb na. Ua tau mov puag ta lawm ces noj cov qub mov xwb na. Kuv yuav los hlab me ntsis zaub hmoob ua zaub tsuag rau peb noj ntsw ntsev na. Tab tom npaj los hlab zaub lawm na. Tshaib tshaib plab kawg li ces ua hmo rau peb noj. Peb lub neej Hmoob ces yuav noj ces cuam taws ntws li no ua xwb na. Kuv tab tom hlab zaub, yuav ua zaub rau peb noj na. Kuv cov txiv tub ces tab tom npaj yuav noj hmo xwb na, tshaib plab dhau lawm no ces yuav noj hmo xwb na. Ces cov neb tsoom phooj ywg npaj siab saib saib ib pliag kuv yuav ua dab tsi rau peb noj. Cov zaub tab tom npau npau na, yuav siav na. Ces muab hlab li no ua zaub tsuag rau peb noj ntxuag kua ntsev xwb os. Me ntxhais, peb yuav noj dab tsi ua hmo? Hlab mis los? Wow, ntshai yuav qab heev pob. Leej twg mus yuav los? Tij laug neb mus yuav los los? Los es koj mus koj puas tau cam noj? Koj tau kawg los? Yog li ib pliag meb mam hlab mis peb noj na. Tab tom npau tau kuv cov zaub na, ces ib pliag ua tau li cas noj ces peb mam saib dua na. Ua tau hmo na, nrog peb noj hmo ua ke os. Peb noj hmo zoo li no xwb na. Tab tom npaj siab yuav noj lawm na. Kuv tus ntxhais ces zoo siab os, yuav tau hmo noj lauj. Los txhij na, tab tom yuav noj hmo lawm na. Me ntxhais, hu cov phooj ywg nrog peb noj hmo. Es peb noj dab tsi ua hmo? Los txhob kov kov koj lub thoov mas. Tus hlub ces wb niam qhuav ua YouTube xwb ces nws txaj txaj muag li na. Kuv thaij ces nws txaj txaj muag li. Cov neb tsoom phooj ywg zam txim pub thiab os. Es cov nej nrog peb noj ib pluag hmo ke na. Txawm peb noj li no xwb los yog peb pluag hmo uas qab tshaj plaws na. Lam noj zaub na. Nrog peb noj ua ke os. Peb lub tsev tsaus tsaus ntuj thiab ces kuv qhib teeb thaij ces pom ci ci xwb los thov nej zam txim pub na. Tsis tau tes thiab ces noj li no xwb na. Es cov nej ib tsoom phooj ywg, cov nyob deb nyob ze nrog peb noj hmo ua ke os. Nrog kuv noj mij thiab noj zaub ua ke na. Noj li no xwb los yeej ntxim qab kawg thiab na. Tus zaub no lawv kuj noj hauv tuaj kawg lawm. Peb noj zaub Hmoob, zaub Hmoob ntsws nab pas xwb na. Cov me kab tsis nab pas no. Yog, puas qab os? Qab kawg los? Koj muaj tsawg xyoo os? Muaj 5 xyoo los? Koj puas kawm ntawv? Thaum twg mam rov mus kawm? Tag kis los? Cas koj tsis nqa koj tus diav meb los noj mov mas? Nrog peb noj hmo ke no. Txawm tias tsis muaj dab tsi thaij tso saud, lam thaij peb noj tej nyuag dog dig no xwb los thov nej zam txim pub. Hmo no ces kuv ob tug me nyuam tias yuav noj mij no ces kom nkawd mus yuav mij los rau peb noj ua hmo na. Peb noj li no xwb los qab kawg thiab, vim tias peb lub neej yeej ib txwm noj zaub noj mov li no xwb ces peb noj yeej qab tshaj thiab. Ua yus cov mij no ntev kawg. Noj ntev li no thiaj qab na. Kuv hlab tau muag zog lawm. Peb teb chaws ces muaj cov mij uas tsis tshua qab xwb na. Muaj li ob peb yam xwb tab sis mas twb tsis muaj nyiaj yuav ces yuav cov pheej yig los noj xwb na. Lub neej no ces tseem txom txom nyem xwb ces lam noj mij na. Peb twb tsis, ib qho kua zaub los ntawd peb twb tsis los yim ncauj thiab lauj. Qw me ntxhais tes tsho. Cov zaub mov ncho pa ces pom tau tsis tseev na. Ces coj nej nrog peb noj hmo li no xwb os. Peb tseem yuav noj ntev ntev thiab ces lwm lub sij hawm mam coj nej saib dua na. Txawm peb thaij dog dig xwb los thov zam txim pub os, vim peb lub neej ces nws yeej zoo nws li no xwb ces thaij li no xwb na. Me ntxhais, hais nyob zoo rau cov phooj ywg os. Nyob zoo sawv daws mam sib ntsib dua. Noj ib los mij loj thiab ces hais tsis tau na. Vim tias peb noj noj zaub xwb ces tau mij noj ces qab qab kawg nkaus li rau nws ces nws zaum ib tug ceb muag zees noj na.